Kardom, to neli nanglitum aphan, nanglitum aphan masapso a video nangkepaklang ponji do, ansi patuve apor si neli upload nangji pulo bonta uploadji apor avedetlo, lasi non si labangso video upload po, lasi nanglitum aphan paklang ponpo. Lasi labangso video jongsi langmesen pulote neli channel along sitame nanghumri ra subscribe pontha. Neli sitame nanglitum akanghon, nanglitum akangjinso si kenangji apotsi neli methang ajakong lapen neli methang ning kehang ke asontin sitame pleng un-e, rat akening kehang lapen te rat akanghon, nanglitum akanghon kangjinso pensi neli ta aphrang kengkam si-or pon thekji. Lasi kenang, lasi neli sitame kaprek kaprek a video sitame ke-upload ponbomji aphansi ning hanglo. Lasi nanglitum kadokave nangkelangdun nangcherapduntha lapen sub neli channel sitame akimi lang apotsi angsong le dun tong un-edetji, lasi nanglitum le angsong nangponpi ponnon. Lasi nanglitum aphan choningrilo, lasi neli labangso video neli channel along upload ponpo. Neli channel lake neli methang amen matlo, Boronson Rongpi neli channel amen ke, lasi nanglitum nanghumritha. Lahenlo neli a video nanglitum aphan paklang ponpo. Pen kardom pipijirlo. Pini lithot sitame nelitum ladak mondoli along patumi nanglitum aphan paklang pon labangso ahem, non ke arpong bunai bomlo jo, arpong bom la nelitum an ke non arpong bu bomlo jo, labangso arpong kipu nangtum theklonglo, langme ma langno ma. To nelitum nangtum aphan paklang ponlo. Kadokave mondoli keja atum pen pen nelitum chingrumsi jo kam klem bomlo. Kanghon nangraje ason theklongle nang. Arpong aso soi bomlo jo. Mane. La nimarli atum ke la ne jo mondoli asor aphan kitun kedang, kitun kedang ya aphan nang isik pidun loklo jo. Nangraje ason. Jo, mondoli asor aphan han an kitun pidunlo jo nimarli atum ke dei, rat atum. Chome chono ta pini ke, pen tadi, ti ban si tir po ok ave pini ke. Pini ok ave pini dei. Nangraje bolong charnam ju ingtung obong. Hello ho, nelitum pini hemso store room mate kachingvai kachingsai ahemso kekim ponji pu nelitum rat hoi pen deacon board kepathik edon inut chetongpet nangji pusi nelitum pithiklo. Labangso alam ateng non adon tin inut pini nelitum adon lake don 25 amonit abang non pini kachetong bang thomkep do kai an ke nelitum chetheklonglo. Inda longponlo, lasi la jorde tik abang ke nelitum labangso material nelitum pangrum ponbompo, lasi labangso ahem kin kerang patang thekji aphan si nelitum kadokave rat hoi tame nelitum kachingri, kachingvai ateng, lake arnam nelitum lo. Si kachiningri dam chinghon akorte lo, pini nelitum mondoli Deacon Board kepathik aron ateng pen chetongsi rat akam keklempon. Laso video langponpe aphrang chinghon akorte Bronson Rongpi a-channel along nanglitum follow damtha lapen alangli subscriber sita kelong onse kelongpon thuji aphan. Dei, lasi alangli channel ta follower damtha lapen like, comment, share damtha. To, lahenlo, lasi pini dak itum Langtrai Mondoli Bilwar Christian Church pen rat akam keklempon nangkok lahenlo, athe non ephrang jonglo, machong ko ra pho mate December 25 sita nangtebokbomlo, lasi labangso alir acham kipiponji aphansi itum chesik chedangponbomlo, lapen pini dak rat akam kepathikpon lake atumi lapen pini ansi itum klemponlo, lapen anuttin adontin sita nangchetongdunlo, ning arongpiklo, pini dak nelitum kechingki kechethan alam lapen chedonsi adontin korte ingjir nangchetongdunsi pini itum ongdung pen labangso rat akam sita klemponlo, lapen neli nangtum aphan kepachinidun mate kethandun, than kardom. To, neli kadokave pini mondoli along nelitum rat akam keklem na girja hem aphan, kachingvai chingsai hem aphan nelitum keklempon. Labangso hem kekimpon non keparpongponbomlo. Lasi kadokave itum pini ladak kachetong an sitame Arnam aphan kachematha pensi dak nelitum nangchetong pen dak kadokave nangklemlo. La kadokave keklem atum along sitame Arnam hirjume dolo. Ado pen ajoksi kadokave rengdok rengni dolonglo. Lason thakthaksi nangkedundelang akorte atum aphan an sitame choningrilo. Lason thakthak kachetongpet pen alir acham angri angdon pen nangkechipidun pen ajok jakong horang kadokave bidi sore kachepachoipon thekji aphansi labangso video neli channel ahin pen nangtum aphan sitame pachiniponlo, nangtum kelangponlo ahut labangso alam labangso video along pen nanglitum kachemathapon thekji aphansi labangso video nelitum pondaponlo. Lasi neli channel along sitame nangtum nanghumri relang te nanghumri non, lapen Facebook, Instagram along sitame nangtum nanghumri relang te humri non, haladak sitame neli labangso video nanglitum thekponlongpo. Labangso video jongsi nangtum kelangpon langmesen pulote share lapen follow ketingneri non, lapen YouTube along sitame subscribe abang ketingneri non. Dei, kardom kadokave aphan sitame, dome thakme, kardom. Kachinghon Karbi Anglong. Chojak do neke.